along abangke nangkacherapdun. Dimasa Okchun Pran Asong pen apran kedam ahem asor atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tangka kerap pajir ponpo. Deithor PWD Department atum tovar kapangthir ponver ajok Deithor arat atum pen kachoro pajir pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon. Lumbajong MAC constituency kaparlo pon Langmili ahavar kedamtang 2005 aningkan Dimasa Okchun Pran Risim Kangtang ke-ot asong atum pen apran kedam ahem asor atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tangka kerap pajir ponpo. Non kevangji 2022 aphrang aphrang pusi kedamtang Jakhong niphai 22 arni BJP mass joining amei along akehai CM Tuliram Ronghang lam pangdak pon. Langmili along atum Karbi pen Kuki kachebong ahut apran kedam nangabangphu abang atum. Halatum aphan neli pini nangtum aphan keteng arnisi neli waidak klasa pen neli pachinilo, laso aningkan angbong 2022 nanglele aphrang aphrang Karbi pen Kuki, Karbi pen Dimasa apran kedam nangabangphu atum aphan ta lakh pho pho tangka, lakh pho pho tangka. Akehai CM Tuliram Ronghang laso alam kapangdak pon apot Nilip ahavar Dimasa Okchun Pran Asong pen apran kedam ahem asor atum pen kachoro pajir pon. Lapen laso kerapji atangka prapjin pen kipiji aphan alanglitum pen kachiningri pon. Nangchethan ikpo. Neli kepho ke neli sopo, Kison Killing lo de, neli ke asarpi lo. Neli bang lahei damlo, anarlo 12 baji. Neli hem ke hormu ta dopik, hormu ta penang kaloksan dun do sitame. Neli so abang ke 12 baji oso iskor suti lo, an chopo pai poya lo, an pacho lo. Ne langhei damlang baba nang an chonoi de pu laso an kecho ho neli langhei kele pen ahili arki kedo lo. Masi neli ta che-en un tong thekthedetlo, ahok lo. Pen laso kesung neli sungpik lo. Lasi non abang ke neli kesung thekpik lo po. Lasi halaso ahut hoso pak nangnelo, lasi kelongji aphan ke neli CM aphan choro lo. Lasi pini penap le nangrap thekte pulo. Neli choningri abang e. Jo neli ke dak kephodunvek lo, ningkan 2005 aningkan, Phre achiklo tarik 8. Neli hem abang ke, neli te pen, neli te asopi si apran kedamdun. Banghini. Banghini, anke neli hem asor amen pu ikji ma? Amen pu ik thek. Ka pu ik. Mamuni Teronpi, anke Serlika Ingtipi pu. Hala, ajo si neli hem ke ajo 1 baji. Komat asong ne, komat asong ne ajo 1 baji si neli hem abang ke nangtengkheng lo. Hem nangchekompet, adhek atum pu pang anghap pen nanglut lo, adhek atum hong anghap pen nanglut lo. Anke neli te aphan si latum nepchek lo. Nep ma nelitum abang ke pu ihi pen ason katlong lo, anke ako hile ta un anke nang-apdun lo. Ta neliphan, nelitum aphan ke nangrore, neli hem asor aphan ke ari along ap tekang lo. An abang ke hala, neli te aphan ke bang chinek holo lo, anke nangrapdun noi pu nanghang, ke nanghang lo ta rapdun thekthedetlo, bang achar pen alangtum nangchekom sar pavang nang, nangparapdun nang la-an aphanta pathi longpo pu aning bang do-etlo. Bang ke address ta belek do, bang ke kepathiji aphan bang ke un an bang ke bang nangchesik si kevang, nama nelitum ta rapdun thekthedetlo pu ke, anke akereng akereng si thu tekang, that tekang, bengkang i-i, bengkang vokvok detlo, ako oso aphan ta un an pachiru, un an pachiru, oso nang-enji ma nang-en-e ma pu un an pachiru, ta nelitum en nam thekthedetlo, akereng akereng si hem me kaikai along si oso abang ta me chodundetlo. Laso arni abang ke. Te patum. CM sir kipu ke mesenlo sitame, se nelitum akesung la-an akeduk. Non ta nelitum ta la a-ur akrem nangkele, laso a-ur akrem along sitame non ningkan hini lo kedamtang choklemdun thekthe, chodamdun thekthe. Aphuthak ta jo neli ta osomar pen det nelitum ko-an an kebor-i. Langmili asor si kephodun cheng. Ladak henlo kepaprang chenglo sitame Langmili asor aphan abang ke kepaprang cheng adim abang nelitum abang non anta longdunde ha Charchim asor along. Haladak si kepadudam. Hadak si kepajutdam adim lo, hadak atum abang ke long-etlo si nelitum aphan tame. Non la nelitum la kesung kepho arni, la arni ke-ik nanglele aphrang aphrang si nelitum aphan la CM sir nelitum aphan lamchak nangchipi ateng pen nelitum aphan non Laso aphrang aphrangsi nelitum aphan nangpapleng nangpo pusi neli ahin pen ke choningrilo. Neli non ako ke kachetheklong abang ke komre lang. Ring ta dak nelitum abang non dak Berong ta avepin lang ho. Ihum ta pu athak nathu hum thom ne an arong kethe pen hum thom ne si dolang pu nelitum Berong abang ke lata avelang. Anke hemso abang ke ihum hum longdunlo. Nangli tarik nerkep arni. Tarik nerkep arni. Laso adim kosonlo ante non kachi- Long abang ke nangkachirapdun apak asong pen ta vangve, hamphang asong pen ta vangve, council pen CEM sir atum sitame vangve, la nelitum kesung kepho atum ansi nelitum ke ladak chikimo pon chotchotlo. Nelitum phovek phovek atumsi arjap rong titi si. Ante hake chopha ingtung. Sitame aphrang ta son aphrang ahut ta chopha ponlo vangpo pusi. Bang nangthanlo sitame vangvedet. Langmili ahavar pini arni anta chingthurdun thekthelang. Tovar keheno, mesen kejun alang kave pen chenglok, ajat ason ta ketangri. Lasonsi sorkar atum pen kedukdet arat aphan kapajirpon ahemso, Borsing Bey arong along kedamtang 2009 aningkan pen kekimpipon, pini arni anta kapatangponpe dolang. Lasi prapjin pen laso ahemso kekim kerang kapatangponji aphan kachoningripon. Penang an ladak Autonomous Council sita penang an aningkan dotanglo. Lapen ladak sorkar atum sitame vangbom dambomlo. Lapen penang an havar sitame mei meeting padodam sitame penang kachingthurpo alanglitum. Lam mei meeting lo sitame alanglitum lam kejai ponpon dolo. Puvoiphit sitame pini arni an sitame penang an ili Karbi arat atum kedukdet non an sitame laso kachingthurdun alangso havar pen ang Karbi havar along kachingthur atum mon japonpelang. Lason thakthaksi dak Lumbajong MAC constituency parlopon angkang along Langmili Borsing Bey arong along pini an sitame ladak kachingthur atum mon lave japon thekthelang. Ladak tovar ave, mesen school ave, la-anchot kalilang, ladak keron ahem anta tangpon thekthedetlang. Lasi chijinso meme anpinlo. Lasi laso aputhak le alanglitum ladak kesung keboi, laso aputhak le itum klardak alam, rat angno kevanji aphan le alangliphan lamthe arjupon sinang. Pini nanglitum ladak kedo kethak ningkan ko-anlo dotang ke dak? Nelitum ladak kedo ke pudamlote ningkan 15 ne si dolo. Anke dolo. Lasi si lam arju nangtum, nanglitum ladak nelitum theklong, ladak nanglitum ladak kedo kethak ahem barak tak asonsi theklong. Laso hem komantulo, laso hemso nangkeron pi ke dak ke? Laso hemso nangkeron ne penang an ajir dinglo 2009 ne anlo. Kalang ma. Mat. Non aphi abangke nangleji pubom amat, ita nangchebokroi amat, ajat ta ave. Laso hem ketangte, laso a-contract abangphu ason nangli chini ma, komatsi nangkeklem lo labang? La chinidunde neli ke. Kalang ma. Tangte laso tangka hui nangke-en hui, alangtum kopine nangpu kangkang, alangtum laso tangka ke-en laplo ma, ma koson labang ke? Laso tangka abang en laplo nangkimpo pu amat, non anta ya nangpatangte, nangkim ke nangrangre. Amat atangka ke chodetlo ne, koson ne chininedetlo. Amat lapu, amat ahem abangke pu amat bikrailo. Non anta patangtedetlo. Isi alam neli chini kangtung lahelo, non nanglitum ladak bang ko-an la kedo, an ahem achiso ke nanglitum kedo kante? Dak kedo ke osomar pen bang kethom. Bang kethom. Si pinso osomar, arloso osomar ma? Arloso inut, pinso inut. An hem ke barak nanglitum la non barla apor tomon arve kedoji, nanglitum kosonsi ladak kedo kethak lante? Tomon arve ta lapu si hinat arve prilo te hinat arjap rong titilo. Kalang ma. Laso kesung keboi aputhak ladak laso havar along hedi la local MAC atum dolo, EM MLA atum dolo, lahai atum nangkehumri vangvanglo ma, nanglitum kesung keboi aputhak ha? Vangve. Vangve ma. Non pon ta vangve. Te laso hem ketangtedet aputhak nanglitum laso aputhak sitame la angtui angdeng an nangtum pachinidamlo ma? Than de than dambomlo. Bonsitame vangji pupo vangvedet titi. Kalang ma. Laso hem ketangtedet aputhak la JE atum aphan mate la BDO atum aphan nangli kopine pachinidun nangtum do ma non? Pachini kangtung ke lalo. Ye labangso hem ta nangrap thek puson de la ta churolo. Laso hem kekim patangji aphan nangpatang pote churu parpiklo. An aningkan dotanglo, a contract atum ahemphu abang nangthandun ateng pulotangte, laso ahem ketangte, laso ahem tangka abang alangli cho-en-etlo. Laso aphuthak alangtum ladak kesung keboi alam aphuthak sitame nelitum nangpaklangponpo, ahem ladak arpong avepin khangjanglo. Ili non abangke chijinso meme anpinlo ladak. Non barla apor ahut tomon lo punoi, arve lo punoi, alanglitum charsi lun anpinlo. Non nelitum thekponlonglo ladak, alanglitum kosonsi ladak kedo kethak ma, lapu arpong nelitum thekponlonglo, arpong sitame patangte si lapu bipi kangkoklo, angton pensi ladak phurui ta vang un, bi chainong anta nanglut kroi anpinlo. La-anchot ta kalilang, alangtum ladak kedo kethak alanglitum kesung non langdam sinang, non ladak abangke phurui penta naminit vangji, pen nahok penta nanglut unji, la-anchot ta kalilang alangtum ladak kebibi apaleng anta mesen kave, la-anchot ta kalilang ladak kechi-um ape kar-om ta mesen ta kave. Lasi lason aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen alanglitum aphan kerap pen pajirpon asonte, ili Karbi akhei hejat mate ili Arleng hejat kachinghon laso chepaklang ra alanglitum aphan kerap kepajirpon labang akenangsot khangjanglo. Deithor ahavar PWD chokomar atum kaiketa sai kacheklemver ajok tovar ingramre. Pirthe along kedam kevang ta isi akesung thetan binong. Lapen PWD chokomar atum ta sai cheklemversi keme pusi rat atum ningjepon. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Deithor Hospital along PWD chokomar atum kaiketa sai kacheklemver lapen tovar langbung langplet anta kapakrengver kesemardunver ajok Deithor arat atum PWD chokomar atum aphan kachoro pajirpon. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Kilometer ke ko-an hala, 70 meter nelitum helo o ben bon. Nelitum adak abang ke. Duty keklem kenai tunggu pipi lo lahai habit kepan lo pela lang pine kethu. Oh, lahai. Keliling ke sibang, keliling ke Rongki, Rongki tok. Rongki tok. Oh, Rongki. Tentang te nangli appointment lo ma ya? Appointment lo alo ma? Long lo. Non het ben lang neli ke. Het ben lang dei. Bom. Dambom. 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 Dambom, langponbom, poja lo. La kethu an kethu an kethu-etpo. Un-e pute la kethekdetlo. Duty si klembom si ladak along area ke kaiketa me ingramredetlo. Lake pachini ta lam huri atum lo. Tangte. Kaiketa vang ikbompo. Vang tema, vang. To choro lo nangli klar. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.